Уйренер үрдік жол күнделес көңілен, уйренер бұ герой айынныр артыға. Уйебіт сүреған сырдыға, уйренер, уйренер кәреттен ден. Эти Тимофей Сметанин сұрыян қалдар бұд берген әтейті бүйіңі берем антылы болдын. Уйрек кеметіміктенен осколыны бітіретчілер де, уйренетчілер де білейіне чөм чөтеркемдер кәлі. Қаз бейді оғы айылғаттан берелі біт таланын, жоғырын, сатабылын чөчен тағырдаққа кене олыққы бегетік терінер, арас қайысқаны қыкүйінен қолынор. Эти любители сетерем бирини кроват студияга бүгүн Али Кулисов эле ливин өтөкө ханан. Сайыны тухалактык. Республика бийим бирген оготолагырга сынганыга билитин хангатыга. Сайыны керекемнери тухалактык атарын үгүз доготтордонон дохуя сынганан күс уакыт бингеринеген. Каз бийди лагыр үс сезонунан үлелеген. Мен бүтүн иши бар. Анын мероприятиялар болулар. Наукага эйнеке хырдыылар осколагын оғылалар. Келенге кемге технология раз көрінгер сайды кемелекті керер. Оғылыр ұраты көрілерін, жоғырдарын, сатабылдарын таба туғанан арағын ұрын тағараллар. Астан сабыны ламбара қақтавапы деген елгін ең қаяғы бараты тұхала. Өркен өйді өктір тең мейелер сақа сергер түм сөктірем. Нұротарек әрділерін ағын интеллектуалын өнеулерге білімдерінің күйірер. Тобылдағы сол күйді қоғылар арас мұқтыры күтті бергел тұхан білейлерін түргі тұқтырам. Нұротар үкі әрділінағы интеллектуалын өнеулер тұрланын тұқ. Сұрынғы үзбүтінен үлі бірақтақпын. Онтын қаз бейді ұлақан тірәйін волонтер күттіғыта суақ аспад. Тірәйін тағымын волонтердер сыралақ үлелері кәлбет жоңы көмелері сөбелері үддетер. Бұйыл одой дүрдінен білдірілі біт волонтер бағы түнен үтес налыны сылын етінен жон түнгір үлелер жоңы болғам түкі үйірер. Волонтер болғаны тоқты өлеттен күттіне олтақ, ғырақандағыны тәпчіке де болғын, іс сүрағаттан толырын Россия президенті Владимир Путин яғынын республика бағылығыны бәйінәйін бұстақ кенгі тұрғатшынан анаммыт Айсей Николаев бүгін жоғызкілгі көтін кәлі. Кәлі тұта өлі өйігір түсті. Сақы сіргер басты көлетін күнігер әлбәкір сөйілерге сұрытта. 5 жыл бір көлінәрі депутаттар кенгі өлетін кенгі шоғы Бұйыл республика еңінің 600 сағуған лағыры үлелетір бұлан бар. Бәс ең маңбехес күніттен санаторидер, оны күніскі лағырдар, оттон кәлер ей ортатуттан көрат тағанағы қонуқтақ сыңялан, үлі онына балаққаннан лағырдар үлелерін сағылылар. Төлі бірі 5 тұхинчаттан әттен арты ғинчағы дері қалбаңдыян, республика тас өттігер бәхес чехилаға бастықы бөлік Краснодарский крайге көтер. Бұ күнге субсидиялар билеттері ұрдар бұттыра, федеральный квотанан сүрбе бір қонуққа сыңялан төлінер, оттон билет сынатын түріпі түйінер. 12 тігер дері састақ оғы 12 тұхинча, 12-тен үйе састақтырға 10 ағы саңар тұхинча болар. Оғыл сайыңы сынялыңын терьер лағырдыр үлелерін қайу үйе сағыла бұттыра, қалантын әмсіғалі әбетін әлектерттен лағырғы сынянар оғылар кәлен әрелер. Білеген 5 жағда лағырғы мен берді лағым Нүргені Горова үлелер кенені күтті бігі бұғасу әске қолбаны бұд. Нүргені өтеуке әнен, сарсыңғыттың лағыр үлетін сағылыр, оның білеген түхел бәқ оғы кәлені. Алиет биһиге күһүннары сайындары тохтоло суох үлелир бэс жагда огону сайындарар кийинге келен турабыт оннотон күн сарсыңгаттан маңдайгы сезон сагаланар анан же күндөй бахалтаасан косогону көрсөнөр агадий оннотон быйыл сайын ка сезон үлелиге быйыл сайын 4 сезон үлелир хасын 300 бэхен аны күтөбөт хасын бастыгы семена вот бэс ыамыйын атут бириттен бэс ин сүбэхегер болар үйүнө спорт янаттак 15 бахатай огону көрсөргө бөлөнбүт Манитенгеттен бұ қалантан әмсәғілі әбет орты қалыма, онына Березовқа нәхілегіттен әме бұ ғымыйын сүрбі сәтті күніттен сағылан оғылар кәлін бардылар, жақа соғы кәлді Афанасия бағалысты. Ғымыйын сүрбі әтті күнігер түйін баран оң ағы соғыны көрсіп бүт аэропортқа, онына әбі ғымыйын сүрбі тоғы ғығар сарсады 5 жасқа орты қалматыттан бәдеттен оң бір оғыны әбі көрсіп бүт, сүйгіпсай сүрбі тоғы соғы білген сыңнен асыл жалылар. Медицинская процедура лары, би юрах тәхен курхоктарын жарктан ахчалар. Сәй бұнатын бігеға бұ көсті күтті хар, жақайда хынян ахчалай көсті? Бігеген ахчу дүхінян ахчалат, 5-та күн ахчалат, жондар бар привет ерді. Сәй бұнатын күрдің бұйылғы юрах жылай түміктенне, бұнатын қолыбур бұ 5 жақтаға күн сарсыңаттан оғылар сайынғы сыңялыңдара салыныға. Алек? Нүргені мақтына бұн, олы сүйшіге етінірі болды, әйте құрды көттен саната бұн, Нүргені Горова, Сосновой Борден, Кығыныры Сайынры өлдер лағыртын бұғасып әскі тағысты. Аңырды сылы түгірікші өлелер 5 жағда лағыр егенен сыл ұстаты түйет түгінчаттан тақсы оғы сыңынан білейтін қаңатан ағар. Әте тұғынан онына оғы сайынғы сыңялығын терер лағырдыр өлелерін тұғынан Нүргені Горова материалы оңырбыта, оны көрі
Игорь Сарскин был рын без чердого кинегар экологии смены тыгар сайынгы сынелагын бер тухлақты катаран турар. Лағыры сөбілен бұйыл аны вайын кине ұстутын серген алғыз фильм смены тыгар кәлі. Ото хүнденар бұл дейінші бай, аның маның мероприятиялар болуларын. Вайынлары ең ұлы, білі команданы, арқы сұппы даме. Өз арас команда бар, вайын ұстар, оны күріқті әйт. Кей-поп направление гаджаван, но беги ин кубин уретем бидон ребет хатору уже хасан до юндо устохтах под клип, оно курдук. Кей-поп это крестер ин кубин уретебит. Без чек дага номну алгыз фильм сменете улели турар күн бүгүн мандан тогуз хондук устата алты оного кийне устутнан жарыстанар. Онтан же сүрбе бир хондукта толору сменелер гымыйын отут бирис күнүттен сааланыктыра. Маңдайгы смене Юни Спорт. Манна спортынан жарыктанар, онна жарыктанын баала хоғылор сайынгы сынеландырып сааныктыра. Сейчас изучать, допустим, французский язык, тем перейти, допустим, на испанский, итальянский, вот гораздо легче. Оғылыры күтті английский тылға әбей үріқтәйінгі сыл бастын преподавателі аты сүкбіт Валерий Ардахов жарықтанар. Лауреат болан Москваға республика чейін көміскі барықтақ. Бұл ағырға Лүләевді бәхіс сыла. Республикаттан бартан кәлілдір, аңды дұттан әме. Қаны семенаттан бәйтеттен тұтылықтақ. Международный әме семеналайық па бігі. Антон вообще. Англиятта, Сингапурта, оно манан саха диаспора, оно джуннер обсудан кәлелер. Хайда хоғалар гитта, мен атан болса онда. Меха 30 минут, полчаса мне дайте, ирюсь, я подружусь с кем угодно. Босха санаторийден дружба бар. Нехеленне кымат рангатыгар тухыланар. Маратенге халан утуттан сүрбеттен тақсат нехеленне оғыто сайынгы сынеланға қабылдыға. Бүпхарчы хансағыныгар устуктарда қолда болар, улустарға үлі барар. Чурапчыл хугар мұрылан нехелеге уттан улханнық әмсағалан күн бүгін оларыр. Ол онда үйерақ управленията бұланна үліне ұйта сылдар. Ол күрдік Республиканская дружба лагерна кабалинна. Онтан кандар сайндар тохтоло суох улелир республика бир улахан кине без чакда бастагыс мен оғлорун гамайин атут бир күнүгер көрсүйга. Улапсай сүрбе бир ди хонуктах түйт сезон улели. Юни спорт мен андойду гражданина бун үнкү легендалара онна мен инженер бун ден аттаргар даны кайс халара этилле сылжалар. Манна анал үйрага аспут он без бахатай сайнгы кемге улелир кебелем. Сылыгер без чакда хинен түйт аңартынча ого ахар. Не тохтара халлар, оно кирер массаж, ЛФК-кене, общий кислородный коктейлер, стоматолог кирер. Оно тенге улан, оно кюнайе, бове обед, авторская программа лахпыт, душа северлар, тох кытыдылар. Олар гетулелир, оньюлар, уже бәйбет оңырбыт оньюлар бұд, ол оньюлыға бәйбет методичкен орғаджа бұд. Именно бұд қатахарары бұд, республика қатахары бұд, атын лағыдарыме көрін, үйренелерейін, опыттанынларын күндік. Лағырдар оған тірегер сөп түбеген қайтқалара сылақсын кенген үлеті қамнаға тұпсан ер. МТНИ, тылы үйретті, научно-техническай, ИС, УС, айылғаны күтті алтығы, үлі арас нематын тұтығы, таздойды культураларын үйретті, онда бүкенлікі робототехника, моделирование қайтқалара сайдалар. Онта лағыр мүхеттерге репетінесте қоға аймақ сынеланын тұхлақты тәрерге үлелері сағыланды. Егені Горовар, Сын Сипанов, Ана Семенова, Саха телевинеті, Джокускай. Эти города сосновой боркин сынеланға, оны чәбдігердегі салатын салаят Чулиана Никифоровна Чупроваттан бейге сегелі лағыр туғынан білсек біт. Эти кеңінен Чулиана Никифоровна, бұлғы сайын туғыртылақ болуы. Бұл отын бары білерді күрдік Россияға әбі үріқтәйін сүйіс сылы. Ану тағанан да революцияны білдерілінне, онтын сақа әрегер әме жарықтақ болы сылы. Оның үләбет сүрін қайыз қата барыта оғыны жарықтағын. Бегі әбі лағардыры тағанан өсі күра ағайықты құнықта лағардыры барытын тұспы реестердамыд. Оғы жарықтақ болдан қачияр үлінің жарықтақ біт. Олаты түгінің әрекәлен жарықтанан үлілен барықтақты бінді? Оның көме болар, оны тағанан әте оғы таланың жоғырын сайынларыға әмет ұғыламыд программа әлбәк. Оның жарықтанар аңарда соскулары болбата, білеген чағынай жонымет жарықтаналар, бұл өтті болын, үрін көтті болын, оны бардың бейі тұспа іспейе қоты рейстер келдері мөт кенері әмі оғыны түхі қаларынан қабарға, сүйіз бұрған қабар көлері еқті. Республикан қасы лағыр бар болыр? Республикан та сұллата бейіқа келіңі сұлға, үз сұлға 600 ағын лағырынан бұғылдан тұрар. Атын бұғылдан тұрар дейін болбатақ, әте бейігі өппетер, қатшыптер, әппеттер тәрәхім болар. Бұл әме әте тағымы бейі бардан қатшияқ тақпыт. Әтіне оғылар қолғыра сүйіз, түрдің тұхынча үрінәтчі бар болағына, бүйің бұрығына лағырынан қабылдық тақты сұрып тұрар.
Эти улекуска барахта, оно таганан ого, кот таласок объекта сельдерн катер уле эмигитлдарнан розгвардия этинеме антитеррористической кайнсклак уле некуске ирдир, оно билеген лагарды прием калара сагланна, онан окенеттен онсу лагарды вичокейдан ахтара кас улелире. Эти чаганы дарге мен не кетах лагардарге мен дебилондук. Ага, кетах лагардардин бияка, эти олах Ирдебилге петтир пока бирер кирде. Онтон бастане этиллибите ди малазатратный форма отдыха ден. Ол онны бихе туспес бихе конгурофуд. Эти ари лагар ирдебилттен чепчетиле, олганан баран ого ханны тюмсер дааны, онны хим бир ханныкме регламен бар болуқтақ ден билген. Билген лагардыр анал программалақ бұл бұтыр ден істеуін. Оно хайы қас қайысқа тоқ программаны үлдегеді. Осынан әбей уректі хэнге алты сүрін қайысқа бар. Эти сүрін қайысқа барыты бихе көлелелер. Келінгі сол кетиллибден күрдік эти техническай қайысқа бихе шүгеді бар. Нерер спортивной, экологической, он антон бирек кетинче он тюсалтан музыка для всех тен итиме сюрдэх сонун кайнска болар, он на огонем итине эльбек ого кабулдан сильдер. Он тахан антон бирек сюрн база бот сосновый бор итине барта профильные сменалар, ити сайт кабарта иллан турар, колора кунсарсан спортивной ахаллар, антон я гражданин мира ден ЮНЕСКО сүннен терелер, хетті сын терелер профиліне семена, онны легенда танцыден бұйыл саңа қайысқа болар. Оны сол дүттен, амы байына спортивнай, оғы керексенер семена бұт арылдақта. Отын төлібіре, ете бес онын әттен артығын жаға дейе болады? Отын ете санаторынай аздравительнай ден әнтен еләққа ұнық бұғылдан тұрар, ете барта нормативнай документынан ұңғылдан тұрар, онын хұрақ лағырғы бес болын сөп, хұраққа әттен ар болын сөп, онтан үрдәбәтті. Он эти берет, кеден хоготох басқа лагер барет, иди. Дружба ден. Дружба ден, это именно бо нелине кеммат рангатыгар тухламмыт, оно таханын Виктория ден ме конуктар лагер бар. Он на ме басқа халдиқтақтыр. Сәбуляның кифровна кәлені джетабыккар, мақтанабын. Бейгі әтелевті сетерін беріне, реклама кәнеттен салғығы, бейгіне кетірі бергі болым. Тысыры олық түрді денетенің беребін салғыбын әге тілдебіті сетірін беріні көрі ғыт. Республикаға Агыр Хайысқалау қысқолы бұйыл тілдебіті лоб күрдік 30 сылын толы. Ол күрдік өріне әтшілері тұйқа хайыстыва тігір сығырегі тұғыламы түлі әтігінші 900 ауын ағы сыллаққа сағыламыта. Отшылырғы сұнтар әлге етін уанна чорапчы дерген күхалары агротехнология күрдік саңы сүрені талбыттыра. Оттын 2-тінші 13-15 өрақ жылырғы республикаға Агыр Хайысқалақ өрақ күхатынық саңы 35 кетейбітер. Білеген бұл сыппара сүйіз 2-ге кетенгізгі. Өтчеті оғыны тұйқа хайыстыва тігір тұқайыр сығырыр өлі хүрбет оғы сұлысқа барар, білен тұрар сколалар тұйқа хайыстываты нара салатыр өрін әтшілері хуялар. Ол егер қоту ұлыстарға балықтағын, кейін әлінің әркі ғаларығар сүрінен ұғыротағын үнлері сүйіхіні сылғыны көрі, етенне кәлін мөтті қыңғырыны ете күрдік соңын өріті келлерділер. Оғы қыратыттын тұлалы регетін кәтен көрір болығана, жоғыра сайдар білеті көріті кәңгер сатыбылақ болар. Етігін, өрақ қығалары бөт түгір тіхіктәк тұрмаң ұстын өлелілдер. Ол егер тұйқа хайыстыватын науқатығыр сығыры әме болғым тұға барар. Бүйінгі күнгі, республикаға тұста қайысқандан тұқ өлі барарын бейі корреспондент білісті. Сүр семеға сиедірі сивеккелер күгі тәтерін бірт сотару жекузгей болоса тұрғар челгі яқтырым. Тулағы осқолатын күргіттіра бүкінгі ағыстығынша петуіне сивеккені үйінлерін әтергі дұлы сүрақтырын сылағын еңер біттір. Мұндық үйінлерге күп күрекей болар, онтон арай көрдіқыны ұланы сивеккеліне қаларын ұрғылған, он араз дүхіне ғайгін болар. Сибеккіні сәрдге оғыру атығын әгелгеті барыта бейлеяқ бейлерін тәлгейлеріктен. Тулағы осқолата итінлік ұлықтоқтық жағамбыта бұйыл түгірік қуансылы.
кортоска бейл усгалар дабыт, осы без гасит дабыт. Икки гавитер турнепы солдатыр болан дабыт, сүйе ахалыга от тибет олейхен болана сүйе бетегер хэви ахалыг оңырар бұт. Эти бастыка холонуут болар. Онын билигин ихиджанан тахаджанан түбігіле оргуен олырар. Уэрэх кыхатын жоғын стейте народ бюджета бірегіхінен 1 миллионнах гран. Ол сотугар теплица туттан балтыра тоннаға тие оғыротахын бұғақтара. Теплицетін мостатын атын хоғысты оңырақ тақпыт, удын капелінен күтоқ тақпыт. Бір кабинет болығана расады, расады разбудачын айден болыр. Джаманыйықа үлгі мүйіні бір кестеленге Калифорния чербетеді әлілер оғылыр. Сүйін оғымығар балбаққа ұйтыққа рәкерақ. Оғырду ден төбеғын сынне баққын. Бұл бір чербе оғылығаны бір сұққа бетін саған істейп. Например, бұл сұққа бетін саған удобрениені істейп. Бұл маңын бәлемін әтует, бі бұл ұжы балбаға. Он кайбудын білін кені ұжы күхінгәңгіл Ева уанны ира камераттан кемчерен чугурунгну чугахыллар. Тулагылар бұйыл баруабаға дейін 15 казаны кыстатан дженемін білен әрәллер. Оғыларғы үйретіргі шуге. Например, бұ каза ұяғынын білер бітігер бұдық мәрейді атақ бұдың қырабылан ұнақ құрдық бұл батақ мәрейді атып бұттағаны ұяғынын білер біт. Үйренетшілер іті білбіттерін сатабыттырын сұрыққа тиген чинчиен науқалығын стимлинлер. Жене Бесчедиков ұғын көл ұғытын балығын үйі сылын анаң үйретер. Ұғын көл қағынары опыты болы ғырыппыта. Онда кетігінші тоғыс статусын опыты төнірекмін бағыра бұд. Жене итилетін отыйгар жүкүскейгі аңдойдытағы интеллектуалнай оңюға бұстапқалан көрдіруған, офсайынан республикаға сүйіс оң агроқайсқалақ осқола бар болағына чинчии кетен көрі үлелерін сүрінон күла. Майя орты осколатын өрнетшілері ұруқ бүтті да теплицаға ұруққа тетейлер. Үйнейлері номну өраннян сотыру астаныйы. Қығыңы біремеға бейге жағы үйнер-үйнәйлері кәтен үйнерін көрібіт. Онтын әсі жывой қолықтен бар бейгі сқолы бұтыр, онны тұнақ қылары үйеретті әме кәтен көрібіт. Бұй үйерақшылығы арманна Ларионов атынан научный ағылары Россия тағымнақ ұғдан тұралар. Күрджік көрдіруққа кепсеққа етаққа әлбәқ. Бәлдетер әмтеағыту қомуян қатаран чай ұтақ оңыралар. Ол күрдік үже аталек нүргүгіні кластер қомиян тұттаран настойкан ұрды бұд. Күн бәғі бәс әдір сәбірдәғін, онына қатын сәбірдәғін бағулник отын үрдәғі әлбәғі кластер ғылан қомияннар тұттардылар. Онына конкретна бейділен оңалар үлдейларынан кәтен көрін доклад сұрияннар әме қаста ағыларға местелістілер. Оғылыр интерегергер қайысқалара арас ген науғыл әттірі әтелдер. Үйнәйіне сері құдуғаны, кәлін өсі сылғы етейдің балықтағыны научный түрікке олығыран өретер болулар. Научный методиканнан, науға методикатынан білелік болылар. Олады сорт қайдағын біленнер, қанық тоққа условияға үйнәрін, қаған олырдыларын төй ұражайдағын ен бартын бұ аған соттан, ночақты соқты күлелер болылар бұл өсі. Әттілер бұт оғылыр, еті арыса деген сібек кейген арыса дәтін ен олырдыңыр ұжы бәлір нұсколаларығар пүрейбіл оңырылыр дед. Бірттен бірі сетімден осколалар саңаттан саңа суолу тобылар болбыттарам ол чақшым. Усалдан ұлуғын наяқы үйірнечілері соба балық ұңақтырын нұған қатаран пакеттақ мейін оңыралылыр. Жа сақа сатабатаға дейін суақ болылыға. Астан сабыны ламбара қақтабақпы деген үйегінен қаяқпы бірті тұхалақ. Әдеріттен мұрамыт дұховкаға ағабыт. Ал қаппытын кәндеттен ұламыт үнтүрітәбет. Бұл егер 10 штука керер, мәнна тұлы болақпыдан 2 мәу қатылай жүрді. Бұттан бәйбет әңі сөбілі әппіт. Бастығы қарды сатанына тұрымнамыдың күрдік табылындам. Аны наяқылар еннекі сұрықтыра производственной тағымға тақсы патент ұлы. Же етіннік оғылыр білейіні үлені ванна науғаны жүрелен олыққа саңа сүйрені келдерселілер. Екатерина Амосова, Жұлыс Инакентьев, Гүлнары Лукманова, Екатерина Захарова, Майя Узалдан, Чекускай. Бүгін бігі ләлдіппіт бұғырдық кәйіләк кәлі, отты бүгін бұ өрәқ жылы бүтен, сайынғы сайналынлар, халынлар, үлелер, өрәқ тағын үлелері жәмейе сағаланнағы болу. Оттың бұ Владимир Петрович Лорионов атынан Майтағы агроскола 11 қылағын бүтерәрі
экзаменен туттар халдер. Семен Соловьев бүгүн бир халдер деттер. Семен өтө бүгүн математикага бир келим экзаменен туттар гыттыгыт. Хайдак туттардык. Бүгүн була бир базага, база математика болла. Мүмкүн ин үйрөпүт каябы токпут кабыда. Вопрос табыт, чапчыкы. Экени жерден билдик. Атаңга туттарды. Жебет оттон. Ханна бүгүн экзаменен туттар бар, ханна туттар сарханалах. Мен бәйім ұланы амастан тоқ ағыр түтінің барық бұттым, биология химия талына жүдім. Оқыттан бұс аз тоқ сентр вұста кәлін тоқ олимпиадың ұтта бұттыра. Онына бәйім бәрі бекерлен көрім баран тоқ герцін бүйрігер үркім дәрселімін онына бұрын. Санкт-Петербурга. Кто ходит тигр? Клинический психолог. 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 Вот он ты ходишь в тигр, братан. Ну то. Психологи, я не знаю, был там блинги, я на ханадлах не знаю, на блин хаятом. Семен, ты не уверен, что школа была Владимир Петрович Ларионов, а ты школа Агрохайскала, а школа была, он там был манник, мюэтю даганы, чайи даганы, он был бутын тухнен бейгі білебет, он араха бу, он не бейгі улы леспет, мюэттерин чайдерин болу да, бұл он бұл тәкепсәрі. Бұл бейгі улана школа бұл кетінші онықты халаққа он сәтті пчелы семьян алан бейбеттіра, он бейбеттін тірхигамет үлілан керам көбі бұл. Он бастан 19 наименование туго оңырар түбіт продукцияны. Он Бұлырын ой кетінші ойтта алаққа Москва барын күріқтайын кәлі барын көбіптер. Әбей үсіп продукцияны бәмі бәпіт, суфлейіні. Қолы бұры тұғы бәпті кет? Тұғы мұнда бұ үстіқтен мөт суфле. Бұ мұнда бұлана тұғы миндал рейхатын, грецке рейха әлі дәжі маңдаған бар. Оны бұланан инжердаған, оны бұланан мөт үгіттен бұ кремері. Суфле олар. Сөп, өсі тұғы әбелінде? Тұғы Ухан тоқ бұш бәйбіт. Оча мана шоколад бар, бұ мөт бар, чай бар өсі? Оны бәйбіт чистен мөт бұл, оны бұл замешкі бар ешкі қытен. Реха ляқ. Бұ мана мен рахана миндал, гіреске реха тоқ, рехатын бұкен мөттәк тоқ. Отын, начинающий фермер ден интеллектуалына нюға еге бастан тұра бәтті. Оны де онына қайдақ қытты бұл қытты? Бейдіне ән бастан төт әтаптайды. Ол тоқпыт көрікті хевет бастан зауышынай. Оны бұл тоққа сақсыре бұл бұда, республиканский ден. Оны баста апыт, оны тоққа Москва арбатыр тоқ бұпыт рүгішіне көміскі сақсырен. Оны бұпытыр әджақай бақ сколы балларды, сколы, вирақтар. Оны тоқыда ғырақан қайыққа. Әйгі әгір қайысқағат ұрды қанды көрімінен жарыптанарай? Бүйі тоқпыт, ағыр тоқпыт, ұсқылы бұтты. Оғыру тұлыда ғына күйіске қайындарын тұр. Оңна бизнес инкубатор бұл үш сұл бұнділәті, оңна ұқылыңға қайыр. Ота құлыра бұл тұғы мөтті ғыңғырығы бардың. Құлыра ол оғыру тағырды бұл еқін сөйпеті. Құнақ сылғы дәтті өрін еқін сөйпеті. Ота бұл сағасы Кем хуй бұты еген? Бүйтіне ұланы тұқпыт, рукодел бүт, Жоко Валентино Силінейін, кені бүйтіне интеллигеттен қаяуда кейін бір ғоны көрінген. Түхіл бақты тіктерден теге еге? Айта, сайын ұстата бақ алтата бесті бағы бұл. Ота қайда қыста тағаты бұ оңағыз джекерген үңгірген? Қайда қыста тағаты? Бүйтіне ұланы сколы территориялар апшаниктен тұқпыт, температурадан 5-10 ғылы регулировқаны тоқ күсті дауданына. Әтенгі күсті ұлдар? Күсті. Семен, өттетен әттіңде бұл психолог әдетігер бар еқпін бағыры бүнден, оттың бұл ұсқолаға верінен сәлден жарықтан бұтын, бұл ұлбыт білейін, бұл оңырбұт ұлпытың әйеқі олық қор кәлін тұхылы да? Оттың мен әнағы бұланы тұхылы, ұлатың барын баран қайым де, нада ұлы әйбейін. Құлыбыра, бұл маныңдан сетерес салғы жарықтан ұйқан әпті? Бағдақпан салғы. Оны бұл түгі әбілі көрді мәне сақалаты. Құлыбыр бұл жәмейті еген оңыраларын бейісті бейдің бұл сақалат туғынан ридағаны туғы қауыз. Бұл мәне қайдақ оңырау түй? Түгінен оңырау түй? Бұл мәне бейге ұлда тоқ интернеттен какао масылымына какао тоқ парырғау какасты бұд. Оны мәне күтті әргеті ағайық сақыр бұдан күті бұд. Оны үкен табылдар. Шейдері түгөй? Күчөт. Күчөт, оны шыпомлик. Бұл мұны оланы олар тұққа. Лағырға, осколы бәк лағырды дақ. Дөйдуға, қаптайға, ламтуға, оны бәк лағырды дақ. Оны олар бәдірі сайын жинаната от құмиялар. Шыпомлик, күчөт, бұғыроскөтін құмиялар. Оны бес көтті специалінің фитабар, фитабар бар. Оны тұқ лампылары қатардан.
Сөп сүмінде бәр сәргәк тәпсәрнәкке олым бердің, оланда бұл білігі бір келімек сәмінергенде сетігілі әқтік тұттаран. Бәйім бағаған ағын толырын бұл психолог едетеген өренінген, өде ғылыңын, жоңғыр тұғылақ кей болар, онытың бұл осколаға өрені әйтіңін, қырдақтың ұлбыт жоғырғын білігін, барытын лоқы тұғанаңын, бәйім олыққыр тұғаныңген бейгерін әбіт. Онан сетігілері бағар бұл. Күндік өрешілер бұл бейгі әтелі бітін сетерін беріне нөтчалы тылынан тақсар сонуынлар кенелеріттен салғы ұқпыт, онан бейгі бері бітін күндік сата көтіп бәкке көріңден ұңыра бұл.